مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني حتى غدت أمة الإسلام في النجوم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين. الحمد لله الذي لم يزل حيا قيوما عالما قادرا سميعا بصيرا، وأفضل الصلاة وأكمل التسليمات على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا وأوننا ومعيننا وغياثنا ومغيثنا محمد صلى الله عليه وسلم، عبده ورسوله الذي أرسل إلى الخلق كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. أما بعد، فقد قال الله تعالى في الكتاب الهداية القرآن المجيد والفرقان الحميد: كل نفس ذائقة الموت، وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. صدق الله العظيم، وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. ببركة إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على على سيدنا محمد وعلى آل صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. وأحسن من كلام طرقته عيني، وأجمل من كلام تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء. أرض دانائی سبل ختم الرسل، مولائی کل جس نے غبار رہ کو بخشا فرود وادی سینہ، نگاہش کو مستی میں وہی اول، وہی آخر، وہی یاسین، وہی طٰہٰ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki'nn donn nou lokazion pou reyni dan bargah Ilahi, pou akonplir Salatul Jum'a avek jamaat. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte nou prezans. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte nou bann ibadat dan so bargah, e par wasila Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer kouboul nou bann dwa. E an mem moman, nou demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala pou bann personn ki malad, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn zot shifa kamila. Tou bann mu'minin, mu'minat, muslimin, muslimat ki'nn kit dunya, inn desede, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer zot maghfirat, akord zot Jannatul Firdaus. E nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala, bann personn ki dan difikilte, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala elwagn zot avek sa difikilte la, inshallah. Tou mousalman, tou ahle iman, nou okouran ki nou dan lemwa de Shabanul Muazzam. Enn mwa ranpli de rahmat, enn mwa ranpli de barakat, Allah subhanahu wa ta'ala e Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam finn koz boukou apropo sa mwa Shabanul Muazzam. Nou gagn Rajabul Murajjab, apre Rajabul Murajjab nou gagn Shaban, e apre Shaban nou gagn lemwa de Ramadan. Alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam li dir nou ki Shaban li witiem mwa dan nou kalandriye islamik, ki nou konn li par Shabanul Muazzam, vedir enn mwa ranpli de rahmat, de barakat Allah subhanahu wa ta'ala. Letan nou etidie Shaban, ki vedir Shaban? Shaban, letan nou pou get li dan diksioner arab, so signifikasion se partaze. Vedir nou distribie bann kiksoz, oubien nou partaz nou kontantman, oubien bann personn ki mizer, ki pov, nou ed zot, bann personn ki pena manze, nou donn zot manze, nou donn zot nouritir. E se enn mwa kot Allah subhanahu wa ta'ala kontan letan bann personn fer tawba, zot repanti avek Allah subhanahu wa ta'ala. Parey kouma Sayyiduna Anas bin Malik radiyallahu ta'ala anhu raporte dan enn hadis dan Darimi Sharif, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dir ki sa mwa la li apel Shaban, parski dan sa mwa la Allah subhanahu wa ta'ala distribie boukou bann hasana avek bann mu'min. Vedir avek bann krwayan e bann krwayant, Allah subhanahu wa ta'ala distribie sawab, distribie baraka, distribie baraka, rahma dan sa mwa la. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dan enn lot hadis, dan hadis de Bayhaqi Sharif, raporte par Hazrat Aisha Siddiqa radiyallahu ta'ala anha, ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti pe gard boukou Ramadan pandan sa mwa Shabanul Muazzam. E Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti pe ordonn bann sahaba kiram ki fer boukou bann tilawatul Quran, gard boukou bann roza, bann Ramadan nawafil, fer bann aksion ki bann dimoun, fer bann aksion ki pou apros ou avek Allah subhanahu wa ta'ala, fer bann aksion kot Allah subhanahu wa ta'ala pou vers so rahma, so baraka lor ou. E Allah subhanahu wa ta'ala dir dan sa mwa la mem, mo kontan bann banda, bann mu'min fer bann aksion, e sa aksion la li mont ver Allah subhanahu wa ta'ala, E Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, mwa osi, mo ti kontan fer sa bann aksion la, me o moman ki mo ti Ramadan, mo ti kontan sa bann amal la, sa bann aksion la, li mont kot Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, Hazrat Anas bin Malik radiyallahu ta'ala anhu dir ki bann sahaba kiram, di moman ki zot ti pe trouv lalinn de Shabanul Muazzam, zot ti ena labitid fer boukou bann salat nawafil, zot ti pe gard bann Ramadan, bann roza nawafil, zot ti pe fer boukou tilawatul Quran, e zot ti pe ed bann dimoun pov, e zot ti pe fer boukou bann bon aksion, seki rapros zot pre avek Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, e li ti pe ordonn bann sahaba kiram, ki di moman ki sa mwa la vini, zot fer plis boukou ibadat, e sa, li pou gagn enn labitid ki pandan lemwa de Ramadan osi, ou pou fer boukou tilawatul Quran, ou pou fer bann aksion ki pou apros ou pre avek Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, dan sa mwa de rahmat, de barakat, nou pou trouv Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn koz boukou pou sa mwa la, espesialman 15em nisfu Shaban, vedir 15em nwit de Shabanul Muazzam. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, nou konn li nisfu Shaban, ena konn li par Laylatul Baraa, ena konn li par plizier bann nom. Par exanp, nou konn li par Shabe Barat, sakenn konn li dan so nom, seki pli fasil pou li. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, Laylatul Baraa, se lanwit de liberte. Vedir, Allah subhanahu wa ta'ala, dan 15em nwit de Shaban, trans par trans, sa lanwit la, li ranpli de rahma, de baraka Allah subhanahu wa ta'ala. Vedir, lanwit la, li divize par sertenn nonb ki Allah subhanahu wa ta'ala anvway bann rahma, bann baraka espesial. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn koz boukou lor verti sa lanwit la. Par exanp, dan enn hadis Ibn Majah, volim hadis nimero 1303, e dan Mishkat Sharif, volim 2, hadis 1308, raporte par Sayyiduna Ali radiyallahu ta'ala anhu, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn dir, kan ariv le 15em nwit de Shabanul Muazzam, fer boukou ibadat, fer boukou lapriyer pandan sa lanwit la, e gard roza lezour ki vini apre, pou plezir Allah subhanahu wa ta'ala. Parski depi kouse di soley, Allah subhanahu wa ta'ala, ki li Ghafour, li Rahim, espesialman Allah subhanahu wa ta'ala, li demande, e dir, "O mo bann banda, o bann imin, demann pardon konbien zot anvi demande, e mwa mo la pou eskize." Vedir lanwit de 15em nisfu Shaban, se enn lanwit kot Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte pardon, li kontan bann personn ki repanti avek li. Oubien Allah subhanahu wa ta'ala dir, si zot anvi demann pardon, zot demande, e mwa mo la pou aksepte. Mem Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, letan bann imin demann, "O Allah subhanahu wa ta'ala, mo pena nouritir, o Allah subhanahu wa ta'ala, donn mwa nouritir," Allah subhanahu wa ta'ala akord li par barakat sa lanwit la. Mem Allah subhanahu wa ta'ala, li dir ki parfwa ena bann imin ki zot demande ki, "O Allah subhanahu wa ta'ala, soulaz mwa depi mo lapenn." Vedir mo dan enn difikilte, o Allah subhanahu wa ta'ala, soulaz mwa. Allah subhanahu wa ta'ala dir ki mo tir sa imin la, mo tir mo banda depi dan sa difikilte ki li ete la. Koumsamem, dan bann trans ki ena, si nou anvi fer tilawatul Quran, ena enn baraka, ou anvi demann pardon, ou repanti avek Allah subhanahu wa ta'ala, ou kapav demande Allah subhanahu wa ta'ala, li aksepte pardon. Bann personn ki pena a manze, pena nouritir dan zot lakaz, dir, "O Allah subhanahu wa ta'ala, par baraka sa lanwit moubarak la, akord mwa nouritir halal pou mwa e pou mo lafami," e koumsamem plizier bann invokasion, bann dwa ki ou kapav demande. E Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir ki zot kapav res demande depi sa personn la li ariv ler Fajr, ler Salatul Fajr, depi sa ler la Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte dwa. Vedir enn lanwit de baraka, de rahma, nou profite, nou fer dwa, nou profite, nou fer bann ibadat, bann lapriyer ki pou rapros nou pre avek Allah subhanahu wa ta'ala. E sa osi, li inportan pou note ki dan sa hadis la, li enn prev ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, 15em nwit sou Shaban, e so landime, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer ibadat, ti pe fer lapriyer dan 15em nwit sou Shaban, e so landime, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti pe gard Ramadan. Dan enn lot hadis dan Tirmizi Sharif, volim 1, paz 287, dan Ibn Majah, volim 1, hadis nimero 1304, dan Mishkat Sharif, volim 2, hadis nimero 1299, Sayyiduna Aisha Siddiqa radiyallahu ta'ala anha, li raport enn hadis, e sa trwa liv hadis la, enn sel hadis, me dan diferan koleksion hadis, hadis la li mansione, ki Sayyiduna Aisha Siddiqa radiyallahu ta'ala anha, enn lanwit, 15em nwit sou Shaban, li dir ki mo'nn leve, letan li'nn reveye, li pa'nn finn trouv Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Alor, Sayyiduna Aisha Siddiqa radiyallahu ta'ala anha, li'nn regard dan lasam, li pa'nn trouv Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Li'nn sers Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dan lamezon, li pa'nn finn trouve. Sayyiduna Aisha Siddiqa radiyallahu ta'ala anha, li dir, li'nn finn sorti pou al sers Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Li trouv Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dan Jannatul Baqi, dan simitier de Madinatul Munawwara, le vizaz, vedir so vizaz, li'nn vire, li'nn lev so vizaz ver lesiel. Kan Bibi Aisha Siddiqa radiyallahu ta'ala anha inn vinn pre, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir li ki, "O Aisha, eski to ti pe per ki Allah subhanahu wa ta'ala finn azir inzisteman anver ou?" Alor Sayyidina Aisha Siddiqa radiyallahu ta'ala anha li reponn, li dir, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, zame mo pa'nn finn pans sa, me mo'nn finn panse ki kapav ou'nn finn al kot ou enn lot madam akoz enn nesesite, alor pou sa ki mo'nn finn sorti, mo'nn vinn sers ou." Alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li ti dan Jannatul Baqi, li ti pe demann dwa pou bann mu'minin, mu'minat, muslimin, muslimat ki'nn desede, inn gagn zot lamor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti pe demann dwa. E dan sa mem hadis, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, dan 15em nisfu Shaban, Allah subhanahu wa ta'ala li pardonn sa kantite an abondans e bann personn ki fer pese, li dir parey kouma Bani Kalb, se enn tribi ki ti dan Makkatul Mukarrama, ki sa mem tribi ki ti parmi bann Arab, enn tribi ki ti posed enn gran nomb de kabri. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "O Aisha Siddiqa radiyallahu ta'ala anha, parey kantite Banu Kalb, Banu Kalb so tribi, li dir komie kabri ena, otan mem komie seve ena dan zot lekor, otan mem Allah subhanahu wa ta'ala li eskiz enn personn so pese." Alor, sa montre nou ki 15em nisfu Shaban se enn lanwit kot Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte dwa, li aksepte bann tawba, li repanti, e li aksepte bann personn ki demann Allah subhanahu wa ta'ala avek enn leker prop, Allah subhanahu wa ta'ala li fer kouboul, li aksepte so dwa. Alor, dan sa hadis mubaraka, depi sa bann sahaba kiram ziska azordi, touletan bann Ahlus Sunnah wal Jamaah, zot ti ena enn labitid ki nou al fer ziyarat dan kabristan, vedir nou al rann vizit o simitier, dan 15em nisfu Shaban oubien plizier bann zour. Nou demann dwa e magfirat pou nou mama, pou nou papa, oubien pou nou bann fami ki finn desede. Dan enn hadis, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Iza mata al-insan inqata'a amaluhu, sadaqatun jariyatun, waladun salihun, ilmun yuntafa'u bihi." Li dir, letan ou gagn ou lamor, Letan enn personn li gagn so lamor, tou bann laport de sawab, de hasana ferme, e tou bann laport de pese li ferme. Exsepte trwa fason, trwa mwayin ki ou kontign gagn sawab. Premie enn, sadqatun jariyatun, ou'nn fer sadqa dan fi sabilillah, dan semin Allah subhanahu wa ta'ala, ou gagn so rekonpans mem apre ou lamor. Deziem, enn waladun salihun, ou'nn met enn bon zanfan lor later, apre ou lamor, li lev so lame, li pe demann dwa e magfirat pou ou, li dir, "O Allah subhanahu wa ta'ala, eskiz mo mama, eskiz mo papa, o Allah, akord li Jannatul Firdaus." Deziem fason ki apre ou lamor, ou kontign gagn sawab dan ou kabr. Trwaziem, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ilmun yuntafa'u bihi", ou'nn partaz enn tel kalite ledikasion ki apre ou lamor, bann personn pe profite avek sa ledikasion ki ou'nn finn partaze la, e dir mem ou'nn fini desede, me ou kontign gagn sawab dan ou tom. Alor, letan nou etidie sa hadis la, ena plizier leson a retire ladan. Par exanp, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir apre ou lamor, ena trwa fason ki ou kapav gagn sawab. Premie, li dir, enn waladun salihun, enn bon zanfan. Ki vedir enn bon zanfan? Enn bon zanfan vedir ki li res dan lobeisans Allah e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, mem letan li devan bann personn, mem letan li tousel, mem pe inport kot li ete, li imazine li ena lafreyer Allah subhanahu wa ta'ala dan so leker. Parfwa arive ki nou poz enn kestion, nou dir ki nou zanfan li bien, nou zanfan enn bon zanfan, kifer? Parski zis nou'nn trouv li azir lor lari oubien nou'nn finn trouv li azir avek bann personn. Me dimoman ki li tousel oubien dimoman ki li avek so bann ami, lerla ki ou pou al trouv sa vre fas sa zanfan la. Eski sa zanfan la vremem ena lafreyer Allah subhanahu wa ta'ala dan so leker, oubien sa personn la, zis devan mama, papa, oubien devan bann gran personn, li fer koumsi li ena enn adab, li ena enn lafreyer pou Allah subhanahu wa ta'ala. Vedir, dan nou langaz, nou pou dir ki koumsi li ena doub rol. Koumsi li ena doub rol. Devan bann granparan, devan bann personn, devan imam, devan isi, devan laba, ki li fer, li azir bien dan enn bon fason. Me dimoman ki li tousel oubien dimoman ki li avek bann personn ki li adapte, la li enn lot kalite personn. Me enn bon, enn waladun salihun, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn donn so detayman, ki enn bon zanfan, se enn personn mem kan li tousel, oubien mem kan li avek bann dimoun, mem pe inport kot li ete, li ena lafreyer Allah subhanahu wa ta'ala dan so leker. Vedir, avan ki li fer enn aksion, li reflesi, sa aksion ki mo pe al fer la, eski sa mo pe fer li, eski mo pou gagn hasana an retour, oubien mo pou gagn pinision an retour? Sa nou apel enn waladun salihun. Deziem, nou pou gagn, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, nou fer enn sadqatun jariyatun. Nou fer enn sadqa, vedir pe ranz, pe konstrir enn masjid oubien enn madrasa oubien pe inport, mem si enn personn pov ou'nn ed li, nou apel li kom enn sadqatun jariyatun. Petet enn personn li mizer, li pov, ou'nn finn ed li par enn pe mwayin ki ou ena, me kapav sa ti ed ki ou'nn finn ed li la, Allah subhanahu wa ta'ala donn baraka ladan, e sa vinn gran, e ziska sa personn la profite avek sa, ou pou kontign gagn sawab, ou pou kontign gagn hasana. Parey, letan nou lir lavi bann sahaba kiram, nou pou trouve, nou'nn deza rakont li, sa zis pou fer enn revizion, parey kouma Sayyiduna Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu. Sayyiduna Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, enn sahabi ki finn raport pli boukou hadis pou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Alor, finn arive dan enn vwayaz, kot ti ena enn tipe tam, me Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn fer dwa dan sa tam la, sa tam la inn finn itilize, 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 ziska linn fini dan lepok Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala ti ena 21 dat, ena plis ki 100 personn, zot tou finn manze e zot finn servi, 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 me dan lepok Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu ki sa dat la inn termine. Ki nou konpran? Ki Allah subhanahu wa ta'ala finn met baraka ladan, e sa baraka la inn servi, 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 ziska ki sa personn la, ki tou sahaba kiram finn manze. Vedir petet enn personn, li mizer, li pov, ou'nn finn ed li dapre ou kapasite kouma ou ena, me Allah subhanahu wa ta'ala vers enn baraka ladan. Vedir, ou osi ou pou gagn hasana e sa personn la osi pou gagn hasana. E dimoman mintnan, imazine, ou'nn finn ed li avek pe mwayin ki ou ena, Allah finn donn baraka ladan, li koumans vinn ris e li, li finn koumans ed bann personn pov mintnan. Vedir sa bann personn pov ki li pe ede la, ou osi ou ena ou par ladan. Vedir Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, fer enn sadqatun jariyatun, me letan ou'nn done, ou pa reprose alaryer. Pa vedir ki enn personn li pov, ou pe ed li e alaryer ou koz plizier bann kalite move parol avek li. Vedir dimoman ki ou'nn finn done, parey kouma Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, ou done avek lame drwat, me lame gos pa bizin okouran ki ou'nn finn done. Vedir letan ou'nn done, ou pa reprose lor kiksoz ki ou'nn finn done. E trwaziem, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, ilmun yuntafa'u bihi, ou'nn finn partaz enn ledikasion din al-Islam, ki sa pe profit sa personn la. Vedir, ou'nn montre enn personn kouma fer swalat. E personn la, li'nn aprann fer swalat bien, e li fer so swalat, li akonplir so swalat bien, e li montre so zanfan osi kouma fer swalat. Vedir, amezir ki sa ledikasion la pe propaze, ou kontigne gagn sawab, mem si ou'nn fini desede, ou kontigne gagn sawab dan ou kabr. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki ena trwa mwayin kot Allah subhanahu wa ta'ala li donn ou sawab mem apre ou lamor, e nou ti pe explik alalimier sa hadis ki nou ti pe explike la, bann sahaba kiram ziska azordi, touletan, bann Ahlu Sunna wal Jamaa ti ena enn labitid ki zot al fer ziyarat, zot al rann vizit dan simitier, dan kabristan, 15em nisfu Shaban, e zot demann dwa e magfirat, zot demann pardon avek Allah subhanahu wa ta'ala pou zot bann frer, pou zot bann ser, pou zot bann fami ki finn desede. Dapre hadis Mishkat Sharif, volim 2, hadis 1305, raporte par Bibi Aisha Siddiqa radiyallahu ta'ala anha. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn demande, li dir, eski ou kone ki benefis ena azordi, vedir 15em nisfu Shaban? Sayyidina Aisha Siddiqa radiyallahu ta'ala anha li reponn, li dir, Allahu wa rasuluhu a'lam. O Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul, Allah subhanahu wa ta'ala e ou, ou konn tre bien kisannla, ki bann benefis ki Allah subhanahu wa ta'ala finn rezerve dan sa lanwit la. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki dan sa lanwit la, Allah subhanahu wa ta'ala li anrezistre tou bann personn ki pou ne, pou pran nesans dan sa lane la, Allah subhanahu wa ta'ala li anrezistre sa. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, Allah subhanahu wa ta'ala li donn lord o bann anz ekrir bann personn ki pou desede dan sa lanwit, dan sa lane la, ekrir zot nom. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki Allah subhanahu wa ta'ala donn lord, li dir, o bann anz, ekrir osi ki kantite nouritir ki enn personn pou gagne pandan sa lane la, sa osi ekrir. Alor, letan nou fer ibadat, nou pou fer lapriyer, nou pou demann, nou fer invokasion, nou pou demann dwa pandan sa lanwit 15em nisfu Shaban, Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, ena boukou rahmat, ena boukou barakat ladan. Dabitid, nou ti pe abitie fer li dan masjid, me akoz bann maladi, bann viris, nou pa pe kapav fer li dan masjid. Alor, dan se ka, nou fer li alamezon. E alamezon, pou ena plis hasana ankor, parski li pou fer enn lot latmosfer. Ou pou ena ou, ou pou ena ou madam, ou pou ena ou zanfan, ou fer enn group, ou fer tilawatul Quran, ou reviz bann soura, ou ratrap ou bann swalat ki ou finn kite dan lepase, e sa, li meyer ankor. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki dan sa lanwit la, zot fer zikr, zot fer tilawatul Quran, zot fer dwa, zot fer astaghfar, vedir zot repanti avek Allah subhanahu wa ta'ala. E Allah subhanahu wa ta'ala, li Ghafourur Rahim, li pou vers so regar, vedir li pou vers so rahmat spesial lor zot. Alor, pou bann dimoun, bann insan, parfwa arive ki nou mal konpran enn kiksoz, lerla nou dir ki 15em nisfu Shaban se enn bida, oubien 15em nisfu Shaban se enn kiksoz ki pena dan Lislam, e nou dir plizier bann kiksoz ankor. Alor, dan hadis, enn sel hadis, mo finn donn nou trwa koleksion hadis ki sa hadis la mansione, nou re-repet li, hadis Tirmizi Sharif, volim 1, paz 287, Ibn Majah, volim 1, hadis 1304, hadis Darimi Sharif, Mishkat Sharif, volim 2, nimero 1299, ki 15em nisfu Shaban, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn sorti so lamezon, inn al dan simitier, inn al demann dwa maghfirat pou bann mousalman. Alor, Hazrat Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu raporte ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn dir, zour Eidain, zour de Eid, Eidul Adha oubien Eidul Fitr, ena de Eid, lanwit de Yawmul Jum'a, lanwit zour Ashura e lanwit de 15em nisfu Shaban. Bann mor, vedir bann personn ki finn desede, bann mor, zot rouh vizit zot lakaz, vedir zot rouh li vinn rann vizit zot lamezon. E zot demande ki, o manm de mo fami, o mo bann zanfan, o mo bann ami intim, anvway sadaqa lor mwa. Lir Quran, fer dwa e anvway so sawab lor mwa. Imazinn mwa, pa oubliye mwa. Aster la, samem ki pou ed mwa pou sorti dan sa bann moushkilat, sa bann difikilte ki mo ete la. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki si enn mousalman finn anvway sawab pou rouh pou so fami ki finn mor, sa rouh la, li retourne avek kontantman. E li demann, o Allah subhanahu wa ta'ala, anvway benediksion lor sa mousalman la. O Allah subhanahu wa ta'ala, anvway rahmat, anvway baraka lor sa mousalman ki finn demann dwa e li finn anvway so hasana pou mwa. Vedir la, nou gagn enn lide par Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu, ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir. Vedir la, li pa enn parol ki'nn fabrike, li pa enn hadis ki mawdou, li pa koumsi enn zistwar, me Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe dir de Eid, lanwit de Yawmul Jum'a, zour Ashura, e 15em nisfu Shaban, bann personn ki'nn desede, zot vinn rann vizit manm de zot fami. E zot dir, o manm de mo fami, o mo zanfan, o mo bann ami intim, anvway sadaqa lor mwa. Lir Quran, fer tilawatul Quran, fer zikr, fer plizier bann lapriyer, e sa hasana ki pou gagn la, anvway li dan mo par. Alor la nou gagn enn lide, letan nou mama, nou papa inn desede, letan nou zanfan inn desede, letan nou frer, nou ser, nou bann fami pros, nou bann ami intim inn desede, profite, lir Quran, fer tilawatul Quran, fer zikrullah, fer plizier bann ibadat, e sa hasana ki pou gagne, dir, o Allah subhanahu wa ta'ala, anvway sa pou mo mama, anvway sa pou mo papa. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, lanwit de Eid, lanwit de Yawmul Jum'a, Ashura e Nisfu Shaban. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, letan sa bann manm de zot fami la, li vinn rann vizit lamezon, li trouv bann manm de zot fami dan lamizman. Zot pe fer bann aksion ki Allah subhanahu wa ta'ala so azab pe tonbe. lanat Allah subhanahu wa ta'ala pe desann. Alor, sa bann personn la, sa bann rouh ki'nn mor la, zot retourn kot Allah subhanahu wa ta'ala avek enn sagrin. Zot dir, "O Allah subhanahu wa ta'ala, donn zot hidayat. O Allah, nou pe demann twa dwa, nou pe fer invokasion avek twa, o Allah, donn zot hidayat ki avan zot gagn zot lamor, zot res ferm lor din al-Islam, zot res ferm lor zot iman e zot mor zot lor iman." Mintnan, sa enn tipe apropo 15em nisfu Shaban. E apre 15em nisfu Shaban, nou ena enn labitid ki nou fer sis nawafil. Nou fer de nawafil pou nou gagn enn long lavi. Nou gagn trwaziem, katriem nawafil ki nou fer pou nou gagn progre, pou nou travay, pou nou bann bala, et cetera. E katriem, sinkiem, siziem, nou fer de nawafil ki, o Allah subhanahu wa ta'ala, fer nou res lwin avek bann maler, avek lapenn, avek bann traka, avek bann difikilte, et cetera. Vedir, premie de rakat nou pou fer ki, o Allah subhanahu wa ta'ala, nou pe fer sa de rakat la pou nou gagn enn long lavi. Nou pa zis dir ki, o Allah, nou pe fer de rakat namaz nafil pou gagn enn long lavi. Pa zis dir sa. Li posib ou gagn enn long lavi, me toulezour ou ena bann problem, ou ena bann azab ladan. Nou dir, o Allah subhanahu wa ta'ala, nou pe akonplir de rakat nawafil pou ki nou gagn enn long lavi avek plin de to rahmat, to barakat, e fer donn mwa hidayat pou res dan to lobeisans, pou swiv Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam so bann pa, fer mwa viv avek iman, grandi avek iman e mor lor iman. Deziem nawafil ki nou pou fer, nou dir, o Allah subhanahu wa ta'ala, donn mwa nouritir, me pa zis nouritir, me ant gime nou dir ki, o Allah subhanahu wa ta'ala, donn mwa nouritir halal. Letan nou pou manz nouritir halal, sa pou fer enn lefe dan nou karakter, li pou fer enn lefe dan nou lavi, li pou fer enn lefe dan nou lintansion. E sinkiem, siziem nawafil ki nou pou fer, vedir de, trwaziem parti, so de rakat nou pou fer ki, o Allah subhanahu wa ta'ala, nou pe akonplir de rakat nawafil pou ki nou elwagne avek tou bann maler, avek bann lapenn, bann traka, e donn nou lasante, e nou fer, o Allah subhanahu wa ta'ala, elwagn bann difikilte avek nou. E nou pa demann zis pou nou, nou demann pou nou bann frer e ser mousalman osi. E nou dir, o Allah subhanahu wa ta'ala, parey kouma to'nn finn donn nou lasante, donn bann personn ki malad osi lasante. Parey kouma nou pe demann nouritir pou nou, nou dir, o Allah subhanahu wa ta'ala, dan Yemen, dan Lasiri, dan Kashmir, bann mousalman ki dan difikilte, o Allah subhanahu wa ta'ala, donn zot osi nouritir halal. Alor, nou fer sa sis nawafil la. Apre sak de rakat ki nou pou fer, nou pou lir Soura Yasin, e apre nou fer dwa Nisfu Shaban. Dwa Nisfu Shaban, li fasil, parfwa nou pou gagn li dan bann ti boukle 40 Rabbana, oubien nou pou gagn li mem lor Google osi, nou tap dwa Nisfu Shaban, nou pou gagn dwa Nisfu Shaban. Vedir apre sak de rakat, ou lir Soura Yasin, e apre sak Soura Yasin, ou lir dwa Nisfu Shaban. Alor, anmemtan, kouma nou pou profite, nou pou fer ibadat Allah subhanahu wa ta'ala dan sa lanwit la, esey rod enn lokazion, nou lir Quran al-Majid wal Furqan al-Hamid, ou fer ou tilawatul Quran, me rod enn ti letan, nou lir 56em soura dan Quran. 56em soura dan Quran, se soura Al-Waqi'a. Dan sa soura la, Allah subhanahu wa ta'ala inn explik nou de kategori bann dimoun. Enn bann kategori dimoun kote drwat e enn bann deziem kategori dimoun kote gos. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, letan din al-Islam, laverite, bann parol seki vre inn vinn ver zot, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "Innahu la Qur'anul Karim", san dout sa Quran la, li nob. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir dan sa liv la, inn bien prezerve bann parol. Personn pa pou kapav tous sa bann parol la, exsepte avek lablision, avek tahara. Vedir avek ou bizin ena ghusl, ou bizin ena wudu pou ou kapav trap Koran la, oubien ou kapav tous Koran la. Allah subhanahu wa ta'ala dir se enn liv ki finn desann depi Rabbul Alamin, Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala li dir, alor, eski apropo sa bann parol la, ki zot finn fer, eski zot finn fer neglizans? Vedir la, ena plizier bann kiksoz, sakenn bizin reflesi pou li. Mwa, mo pa pou kapav vinn ziz ou, ou pa pou kapav vinn ziz mwa. Vedir sakenn li ziz limem ki bann bon aksion ki linn fer e ki bann move aksion li finn fer. Allah subhanahu wa ta'ala li dir, eski malgre ki zot finn gagn enn parol, enn liv seki vre, enn din seki vre, me lor la si zot fer neglizans avek sa laverite kan inn vinn ver zot la, lerla Allah subhanahu wa ta'ala li dir, e zot gard sa par la, eski zot demanti? E Allah subhanahu wa ta'ala pli devan li dir, alor kifer pa ariv sa kan lam inn vinn ariv ziska lagorz, ziska kot hulqum isi? Li dir la, letan lam, letan ou rouh inn vinn kot lagorz isi, la ou'nn fini kone ki ou pa pou kapav azarde, kouma nou dir, ou pa pou kapav fer seki ou anvi aster. Allah subhanahu wa ta'ala dir la, li pou enn moman difisil pou ou. La, li enn moman de moushkilat pou ou la. Vedir, kan ou pou ariv dan sa sitiasion la, letan ou lavi, ou'nn viv ou lavi kouma ou anvi. Ena boukou bann personn, Allah subhanahu wa ta'ala finn koz sa dan soura Al-Baqara, li dir letan enn maler frap enn personn, mintnan li reveye, mintnan li touse. Li dir, non, aster mo pou fer, mo pou al dan semin de ihdina sirat al-mustaqim. Aster ki mo pou al dan laverite. Aster ki mo pou swiv Allah e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Me kan? Kan li finn tom dan enn difikilte. Me dimoman ki li dan bien, li zwaye, li ge, li promne, li fer vakans, li fer tou, la li pa mazinn Allah subhanahu wa ta'ala. Me letan rouh, letan lam inn vinn kot hulqum, kot lagorz isi, la kone, ni pou kapav viv enn zour, ni pou kapav viv 5 minit anplis, e Allah subhanahu wa ta'ala pli devan li dir, li dir seki Allah e bann anz pe trouve, zot, zot pa pe trouve. Vedir letan Malakal Mawt li vinn tir rouh, li pa vinn tousel. Li vinn avek enn djulous de 500 anz. Vedir 500 anz akonpagn Malakal Mawt pou vinn tir sa rouh la. Vedir Allah subhanahu wa ta'ala dir, seki bann anz trouve, zot, zot pa trouve. Li dir la, li pou enn moman difisil letan rouh inn vinn kot hulqum isi. Vedir avan ki nou pas dan sa bann moman difisil la, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou hidayat, nou sanz nou lavi. Si nou ti pe fer bann move, move kiksoz, o Allah subhanahu wa ta'ala, par baraka yawmul Juma, o Allah subhanahu wa ta'ala donn nou hidayat pou mars dan semin de ihdina sirat al-mustaqim. Alor, letan nou pou gagn 15em nisfu Shaban, alor profite, lir sa soura la, konpran ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir lor sa soura la, ena boukou, boukou kiksoz ki ou pou aprann ladan. Mem letan Allah subhanahu wa ta'ala pe koz apropo bann imin kote drwat, li pe dir zot bann benefis ki Allah subhanahu wa ta'ala pou donn zot. Bann fler, par exanp, zot dan Jannah, zot dan paradi, zot pans, par exanp, frez, frez pou vini. Zot finn pans rezin, rezin pou vini. E ladan, pou ena bann hour kot Allah subhanahu wa ta'ala li explik sa ladan. Kot zot lizie pou eklere koumsi enn diaman ki'nn prezerve. Sa si Allah subhanahu wa ta'ala li explike ladan. Li dir zot pou viv dan enn latmosfer kot ena bann riso, bann delo pe koule. Sa bann dimoun kote drwat. Me ena enn lot kalite bann dimoun kote gos, Allah subhanahu wa ta'ala dir zot, zot pou bwar bann delo bouyant. Zot, zot pou ena plizier bann kiksoz, zot pou fer ki sa pou rann zot ditor, parski dan sa lavi kot Allah subhanahu wa ta'ala ti anvway zot la, ti avoy zot avek enn bi, enn maksad, وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Me nou, nou vinn dan sa mond la koumsi nou, nou pou swazir ki nou anvi, ki nou pa anvi. Nou pa pou swiv Allah, nou pa pou swiv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, sa bann personn ki dan kote gos la, alor zot destinasion se lo bouyant. Vedir Allah subhanahu wa ta'ala dir, e ena enn presipitasion dan dife anflamant pou zot. Vedir pou ena bann kiksoz kot Allah subhanahu wa ta'ala pou donn zot bann azab seki sever ladan. Lerla, finalman, soura la, li termine, Allah subhanahu wa ta'ala dir, فسبح باسم ربك العظيم. Alor, o bienneme Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, glorifie nom de to Seigneur le Grand. Vedir Allah subhanahu wa ta'ala dir, o Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, viv avek iman, grandi avek iman e mor lor iman. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou tawfik. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou hidayat pou mars dan semin de ihdina sirat al-mustaqim. E nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou tawfik pou sanz nou lavi, pou amenn enn lavi parey kouma Allah e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne. E nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou tawfik pou met sa an pratik. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ena de ti anons. Inshallah, nou pou selebre Shab-e Barat, kouma nou dir, 15e nisfu Shaban, samdi apre Swalatul Zohr. Vedir apre Swalat Zohr, nou pou fer tilawatul Quran, nou pou fer zikrullah, nou pou fer eloz Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, e nou pou aprann enn tigit, enn tipe apropo rouh, so bann fonksionnman ki li fer, e inshallah, nou pou aprann ankor, e nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou hidayat pou met nou prezans dan masjid, pou nou aprann lavi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, konsey Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer kouboul. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. E inshallah, dimans, lorer pou sanze. Nou demann tou bann frer ki nou get nou ler bien avan nou vinn fer swalat dan masjid. E inshallah, dan nou televizion, li pou sanze otomatik. Inshallah, nou fer le neseser. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم. محمد.